Aro sako an·ching da·ode nirike ubee ra·ani bilko namen skie ra·na gita nangenga. Aro ua ian dake skie ra·na gita aro nirikna gita man·ani a·sel uni janggi tanganio sason ka·enggiparangni aro mongsongbate British government-o maidake ong·angenga, ong·jaenga, aro maia policy-rangko ja·rikbaenga, ua gimikkon name nisamsona man·gipa saksa mande ong·achim ine an·ching skanggipa gisik ra·chengna. Uni ja·mano uara sakgipinrangko dakchakna namen namnikgipa mande ong·achim ineba an·ching nikna gita man·a. Jechiba re·angbo ua saoba maiba neng·nikanio ga·akgenchimode, skanggipa dakchakchenggipade ia Pa Sonaraman ong·achimna. Unigimin uo uandakgipa gunba donga ine an·ching nikna gita man·gen. Aro uara chanchianiko dakna gita namen ta·rakgipa, quick decision maker, namen chanchianio conclusion, ba uandake mai dakako chanchina nangachim uko chanchina sapbegipa uo dongachimna ability. Ua chanchina sapani bil donga. Aro neng·nikanirangko chagrongenggipa uni chadambe skarangna ua bang·bata neng·nikanirangko solve ka·e on·rongachim, problem solving. Aro mingsa bon·kame uni gun jeko anga namen namnikachim, ua injustice, onia dakaniko namnikgijagipa ong·achim. Aro ong·gija dakaniko bon·atna gita je level-ona kingkingba, je gadangona kingkingba uara re·angna gita tarigipa ong·achim. To angni ia mingbri mingbonga gunrangko aganatanide, da·alo India a·song gitalgipa skie poraie ra·ani bidingo, education-ni bidingo gitalgipa policy-ko ra·gatenga. NEP 2020 ine agana, National Education Policy 2020. Aro ia 21st century-o an·chingni dedrang maidakgipa gunrangko an·tangtango dongatna gita nangachim uko seani namen bang·a. Aro 21st century skill, ia 21-gipa bilsio name janggi tangna gita man·atnasigipa changa sapani gunrangkoba dingtangmancha seani gnang. Aro ua gunrangko an·ching da·o angni Pa Sonaram R Sangmani gimin segipa ki·taprangoniko am·e nianio uo uandakgipa gunrangko an·ching nikna gita man·a, jedake problem solving ability, decision making, critical thinking, aro uandake empathy, sakgipinrangna dakchakna sikani. Iarangko da·ode skulrango bang·en teacher-rang skina nangengaha. Da·alo an·ching niate nigenchimode ia Pa Sonaram R Sangmako beben ia Assam aro ia jolrangode bang·an ma·sitoka. Indiba haida Meghalaya ba Garo Hills-ni gipin biaprango donggipa chadambe A·chikrang ma·sina gita ja·man chakkuengnaba gnang. Iako an·ching niate nigenchimode da·o NEP 2020, National Education Policy 2020-o pangchake curriculum gitalko da·ode tarina gimik state-on kam ka·enga. Assamoba aro Meghalayaoba. Meghalayaode beben curriculum-an dongjachim skulode. Da·osa curriculum-ko botenga. Aro uno pangchake dedrangna, bi·sarangna, skulrango poraienggiparangna textbook-rangko tarienga. Aro mikkangchi tarianggen. Aro ia textbook-rango an·chingara ia Pa Sonaram R Sangmani ian dakgipa quality-rangni gimin, ian dakgipa gunrangni gimin, ian dakgipa value-rangni gimin seemingna, bi·sarangna poraina gita skulo textbook-rango dongenchimode, an·chingni dedrangrang ambino rutgijan ian dakgipa gunrangko, Pa Sonaram R Sangmao donggipa gunrangko an·chingba imbibe ka·na, an·chingba uandake ja·rikpana, aro an·chingni dedrangrang mongsongbate uamangni janggi tanganio nikatna gita man·gen. Jedakenchimode uamango ian dakgipa gunrang donga nikatna gita man·gen. Unigimin authority-rang, jemangan ian dakgipa curriculum-o, ian dakgipa textbook-rangko tariengachim uamangna ia namgipa ja·kuleani aro namgipa contribution, namgipa dedrangna on·pilani gita ong·genchim. Unigimin ia somoio anga angni agananiko bang·e aganjawaha. Bon·kame Pa Pa Sonaram R Sangmani agangipa kattarangko anga agane, angni agananiko bon·atna gita namnikenga. Ua maiko aganachim, jensalo British government aroni manderang Pa Sonaram R Sangmako so·otna gita ka·mikkenaton, ua maiko agana. Na·simang angko so·otna gita man·gen. Angko silaichi goemina so·ote angni manggisiko ua Manda chibimao na·simang galatbo. Ua Manda chibimao galaton angni manggisi je biaponan balboanga, ua biapona kingking Garoland, Garo Hills ba Garoland ong·na gita na·simang on·na namnikpae soi ka·na gita nanggen, ine mina ua aganahachim. Uni ia agangipa kattarang namen an·tangko on·kange, an·tang siaona kingkingba anga angni jatna kam ka·gen ine agananiko miksonge aganani ine an·ching nikna gita man·gen. An·chingo ian dakgipa gunrang dongna man·na gita hai an·ching an·chingni dedrangrangna uni ja·rikanggipa aro uo donggipa value-rangko, gunrangko an·chingba dongatna jotton ka·na ine na·simang sakantikon agane, kan·dike angni agananiko bon·ata, pilakkon mitela.